Zaucna bam gaymei meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei ai rui meic guayna khou tina ningtow kaluailou dat nimei hei, aniu Bible pac kaimei ganv khou maansei zanc bam puni, khouringh zanc bam puni, zingbut zanc bam puni, ramh mpeyna aniu pac tow e. Kumna aniu guay ruina makumh chuilou ti mak khou rui, aniu guay ruina ning chuilou ti mak khou rui amuh datmei tuang ganv ni mpeyna nai e. Kum zaeng khou sei meic guayna khou ai tina ningtow kaluailou dat nimei thu, Bible khou aniu luangbut rammei zingbut mpeyna aniu pac tow e. Kummei ti mi tuang zingbut khou tei tabui tuang sw kan cho, mi tuang luangbut khou tei tabui tuang sw kan cho twmei aniu meic guayna amuh dat de. Kum zaeng khou sei hei zingbut khou, luangbut khou pat kamei tuang thow duak, hamei tei mi tuang luangbut khou tei tabui tuang sw kan bo, mi tuang zingbut tei rui tabui tuang pat kan cho twmei tuang meic guayna khou kumna tina ningtow kaluailou dat ni e. Kum zaeng ni meic guayna mi hei dui nimei tuang de, meic guayna zauc lana sei aniu amuhlou kamei tuang bam tei aniu tuang lungning khou tina remind swlou dana, tii ningtow dana sei dui nimei tuang, mi tuang video clip khou ruina Bible khou mbuna thay gut damei tuang ganv hei aniu laatow pung e na kumna lwm e. Kum zaeng sei hei Bible khou luangbut guay zanc tei mi hei tabui tuang luangbut cho, mi tuang luangbut khou tei tabui tuang pat kan cho twmei meic guayna khou kumna sa towlou ni e. Meic guayna zauc suina zauclou khou, reyliangmei khou Noha tuang rungc Turkey khou nthaklou kamei tei tabui luangbut khou cho? Ararat ching khou e. Mi tei Genesis 8 tuang 4 khou nai puni. Kaneimei khou Jordan tuang neih pat biak thangc naimei ching ta tei tabui kumna kaw bo? Abarim twna kaw e. Singchak 33 tuang 44 khou ruina 48 khou nai puni. Kumna mi bam khou hei Israelmei nunc rui Egypt khou rui tapatna Moab nganvna tangmei lungc khou naimei ta tei e. Kathumhmei khou ruina Palestinemei ta rih swmei ganv khou Saul rui sipai gaanv 2000 ta nduangna tat kanmei zingbut tei akumhmei zingbut khou cho? Bethel ching khou e. Reymei Samuel 13 tuang 2 khou nai puni. Padeihmei khou Jisu Khrista ta cross khou thangcluai kamei zingbut zanc tei akumh cho? Calvary ching twna kaw e. Luk 23 tuang 33 khou nai puni. Panguhmei khou Elija rui Baal tuang amuh ta akhiamna ngam kanmei zingbut zanc tei akumh cho? Carmel ching twna kaw e. Reymei Guangc 18 tuang 19 khou nai puni. Charukmei khou Joshua ta mbeihlou kanmei zingbut zanc tei akumh cho? Ephraim zingbut kaw e. Latzanpouc nunc 2 tuang 9 khou nai puni. Chaneimei khou suaihiam ching twna samei hei tabui zingbut ta cho? Gerizim ching tei. Deuteronomy 27 tuang 12 khou nai puni. Kumna mi hei Israelmei nunc rui Jordan kaanv pat pwkhou Ravguangc rui suaihiamlou kanmei bam zanc tei e. Tachatmei khou Palestinemei nunc rui Saul guangc le kana ganv thumh kazauhna swluai kanmei tei akumhmei zingbut khou cho? Gilboa zingbut khou e. First Samuel 31 tuang 1 khou rui 6 khou nai puni e. Chakiumei khou Jakob le Laban tat ntam pat ni khou latryan laa kanmei tei akumhmei zingbut khou cho? Gilead ching khou e. Genesis 31 tuang 20 khou ruina 49 nganvna nai puni e. Ruhmei khou Jisu rui kalun gualih kanmei zingbut zanc tei akumh cho? Hermon ching kaw e. Matthew 17 tuang 1 khou ruina pakei di how puni e. 11mei khou Moses rui thingphuam mei chuang bammei ta how kanmei zingbut tei tabui zingbut khou cho? Horeb ching khou e. Exodus Tapatmei 3 tuang 1 khou nai puni e. 12mei khou Moses rui dui tiipat khang ntauh but ta kagit kanmei tei tabui zingbut khou cho? Horeb ching khou e. Exodus Tat Patmei 17 tuang 6 khou nai puni. 13mei khou, Jezebel khou ruina pakduak khang Elija rui pak tat kanmei chingbut tei tabui chingbut cho? Horeb ching khou e. Reymei Guangc 19 tuang 8 khou nai puni e. 14mei khou, Solomon tuang ravkai kasiamh khang cedar thing gaymei laa kanmei bam tei tabui chingbut khou cho? Lebanon ching khou rui e. Reymei Guangc 5 tuang 6 khou ruina 14 khou nai puni e. 15mei khou, Abraham rui kanac Isaac ta khang kanmei chingbut zanc tei tabui cho? Moria ching twna kaw e. Thaureymei 22 tuang 2 khou nai puni e. 15mei khou, Moses rui Pisga chingtuan ku lana nriatloumei kandih phangc how kanmei tei tabui chingbut khou cho? Nebo ching khou e. Deuteronomy Kariak Latdanv Kaluaimei 34 tuang 1 khou ruina 4 khou nai puni e. 1 khatni 16mei khou, Jerusalem ta phangc howna Jisu rui kap kanmei tei tabui chingbut khou cho? Olive ching khou e. Luk 19 tuang 41 khou nai puni e. Nkinglouna bammei guay khatni zauclou bammei meic guayna khou Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kan diu tho. Amen.